Shalom, kita bertemu lagi di dalam program Inspirasi Belia untuk kuartal ketiga. Dan pada minggu ini yang bersama dengan saya di studio adalah belia daripada Gereja Petung. Sebelum kita mempelajari pelajaran kita pada minggu ini, kita akan berkenalan dahulu dengan mereka. Jadi saya teruskan berikan masa kepada mereka untuk memperkenalkan diri. Hello, saya Vanessa. Saya Fifi. Saya Denisia. Hai, saya Micheline. Hai, saya Starla. Hai, saya Melanie. Hai, saya Litiana. Baiklah, itulah tadi barisan belia-belia yang bersama dengan kita di studio. Terima kasih kerana bersama dengan saya di studio pada minggu ini. Jadi topik kita pada minggu ini adalah amaran ribut. Pelajaran kedua untuk kita pelajari bersama. Jadi kita akan berikan masa untuk doa pembukaan dahulu yang akan dilayangkan oleh saudari Vanessa. Mari saya pimpin dalam doa. Tuhan Allah Bapa kami ada di syurga. Terima kasih Tuhan atas penjagaan-Mu selama ini dan atas berkat-Mu yang telah Kamu berikan kepada kami. Pada hari ini Tuhan kami akan mempelajari firman-Mu. Biarlah Roh Kudus-Mu beserta dengan kami sepanjang kami mempelajari ini. Dan agar kami dapat memahami apa yang akan cuba disampaikan sebentar nanti. Terima kasih Tuhan sebab telah mendengarkan doa ini. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin. Terima kasih kepada saudari Vanessa yang telah melayangkan doa pembukaan kita tadi. Baiklah, untuk topik kita pada minggu ini adalah amaran ribut. Cerita ini kita boleh baca di dalam Alkitab, di dalam buku Yeremia 25, ayat 1 hingga 14 dan juga di dalam Yeremia 36. Dan kita boleh baca juga di dalam buku Ellen G. White, komentari Ellen G. White, buku Para Nabi dan Raja, bab 35. Dan sekarang saya akan serahkan masa kepada Micheline untuk bacaan flashlight dan juga ayat kunci kita pada minggu ini. Okey, flashlight mengatakan bila mana hati manusia dilembutkan dan ditaklukkan oleh pengaruh Roh Kudus yang mematasi, mereka akan memperhatikan nasihat. Tetapi apabila mereka berpaling dari nasihat sampai hati mereka menjadi keras, maka Tuhan membiarkan mereka dibawa oleh pengaruh-pengaruh yang lain. Dengan menolak kebenaran, mereka menerima kepalsuan yang menjadi suatu jerat bagi kebinasaan mereka sendiri. Dalam Para Nabi dan Raja, muka surat 425. Untuk ayat kunci kita pada hari ini, dalam Yeremia 36 ayat 3, mungkin apabila kaum Yehuda mendengar tentang segala malapetaka yang aku rancangkan, hendak mendatangkannya kepada mereka, maka mereka masing-masing akan bertobat dari tingkah langkahnya yang jahat itu, sehingga aku mengampuni kesalahan dan dosa mereka. Baiklah, terima kasih saudari Micheline di atas flashlight dan juga ayat kunci kita tadi. Jadi sebelum kita pergi kepada inti cerita kita, ringkasan inti cerita kita yang akan dibacakan oleh saudari Fifi, kita akan pergi dahulu kepada bahagian apa pendapat anda yang akan dikongsikan oleh saudari Denisia. Jadi saya bacakan di sini soalannya. Apabila seseorang memberikan saya amaran atau memberitahu saya bahawa perkara yang tidak baik akan berlaku jika saya tidak mengubah sikap saya, di sini ada 3 kenyataan. Jadi saudari Denisia akan pilih salah satu. 1. Berterima kasih untuk amaran mereka dan membuat perubahan dengan serta-merta. 2. Tidak mempedulikan mereka. 3. Berfikir mengenai perkara tersebut nanti dan membuat perubahan. Saudari Denisia. Pada pendapat saya akan pilih berterima kasih untuk amaran mereka dan membuat perubahan dengan serta-merta. Baiklah, kenapa kamu memilih itu, saudari Denisia? Kalau kita terlambat untuk membuat perubahan, dalam masa akan datang kita tidak tahu apa akan berlaku kepada kita. So, lebih baik kita bertindak dengan cepat. Okey, jadi maksudnya amaran itu tidaklah membuatkan kita marah. Sebab bagi kamu, amaran itu adalah sesuatu yang baik lah. Ya. Okey, terima kasih. Kata pepatah, sedia payung sebelum hujan. Oh, okey. ya. Okey, terima kasih saudari Denisia. Untuk pendapat itu tadi. Baiklah, sekarang kita akan pergi kepada inti cerita kita yang akan dikongsikan oleh saudari Fifi. Okey, sebelum kita masuk kepada inti cerita,
Ini menggambarkan tentang pembakaran kitab nubuatan Yeremia oleh Raja Yoyakim. Sekarang kita akan masuk kepada inti cerita. Dalam tahun yang keempat, pemerintahan Yoyakim bin Yosia, Raja Yehuda, datanglah firman ini dari Tuhan kepada Yeremia. Bunyinya, ambillah kitab gulungan dan tulislah di dalamnya segala perkataan yang telah kufirmankan kepadamu mengenai Israel, Yehuda dan segala bangsa dari sejak aku berbicara kepadamu. Yakni sejak zaman Yosia sampai waktu ini, mungkin apabila kaum Yehuda mendengar tentang segala malapetaka yang aku rancangkan hendak mendatangkannya kepada mereka, maka mereka masing-masing akan bertobat dari tingkah lakunya yang jahat itu, sehingga aku mengampuni kesalahan dari dosa mereka. Jadi Yeremia memanggil Baruk bin Neria, lalu Baruk menuliskan dalam kitab gulungan itu langsung dari mulut Yeremia segala perkataan yang telah difirmankan Tuhan kepadanya. Pada suatu kali Yeremia memberi perintah kepada Baruk, aku ini berhalangan, tidak dapat pergi ke rumah Tuhan. Jadi pada hari puasa engkaulah yang pergi membacakan perkataan-perkataan Tuhan kepada orang banyak di rumah Tuhan dari gulungan yang kau tuliskan langsung dari mulutku itu. Kepada segenap orang Yehuda yang datang dari kota-kotanya, haruslah kau bacakannya juga. Mungkin permohonan mereka sampai di hadapan Tuhan dan mereka masing-masing bertobat dari tingkah langkahnya yang jahat itu. Sebab besar murka dan kehangatan amarah yang diancamkan Tuhan kepada bangsa ini. Lalu Baruk bin Neria melakukan tepat seperti yang diperintahkan kepadanya oleh Nabi Yeremia untuk membacakan perkataan-perkataan Tuhan dari kitab itu di rumah Tuhan. Raja menyuruh Yehudi mengambil gulungan itu, lalu ia mengambilnya dari kamar panitera Elisama itu. Yehudi membacakannya kepada raja dan semua pemuka yang berdiri dekat raja. Waktu itu adalah bulan yang ke-9 dan raja sedang duduk di balai musim dingin. Sementara di depannya api menyala di perapian. Setiap kali apabila Yehudi selesai membacakan 3-4 lajur, maka raja mengoyak-ngoyaknya dengan pisau raut, lalu dilemparkannya ke dalam api yang di perapian itu, sampai seluruh gulungan itu habis dimakan api yang di perapian itu. Baik raja maupun para pegawainya yang mendengarkan segala perkataan ini, seorang pun tidak terkejut dan tidak mengoyakkan pakaiannya. Elinatan, Delaya dan Gemaria memang mendesak kepada raja supaya jangan membakar gulungan itu, tetapi raja tidak mendengarkan mereka. Bahkan raja memerintahkan Pangeran Yerahmeel, Seraya bin Azriel dan Selemiah bin Abdil untuk menangkap juru tulis Baruk dan Nabi Yeremia, tetapi Tuhan menyembunyikan mereka. Ini dapat kita lihat di dalam buku Yeremia 36, 1 hingga 8 dengan 1 hingga 26. Okey, baiklah. Terima kasih Saudari Fifi di atas bacaan inti cerita kita tadi mengenai Nabi Yeremia yang memberikan amaran kepada Raja Yehuda. Jadi sebelum kita pergi kepada kupasan soalan-soalan inti cerita kita, saya akan bacakan di sini. Tahukah anda, bertahun-tahun lamanya ketika kerajaan Israel dan Yehuda terbagi dua, kerajaan Syria adalah kerajaan yang paling kuat di dunia ini. Kerajaan Syria lah yang telah menawan kerajaan Israel dan mengasingkan 10 suku kaum daripada kerajaan dan bangsa mereka sendiri. Tetapi pada zaman Nabi Yeremia, kekuasaan kerajaan Syria sudah mula berkurangan. Kerajaan Mesir masih lagi kuasa yang besar pada waktu tersebut. Dan kerajaan Yehuda bergantung sepenuhnya kepada kerajaan Mesir. Tetapi walau bagaimanapun, kuasa yang besar sudah mula membangun, kerajaan Babylon. Kerajaan baru yang berkuasa ini sudah memperhatikan kerajaan Yehuda. Kejatuhan kerajaan Yehuda kepada Babylon adalah hasil daripada pilihan yang salah sewaktu berlaku krisis memilih kerajaan di dalam negara tersebut. Tetapi dalam kata yang lain, seperti yang dikatakan dengan jelas di dalam buku Yeremia, itu adalah cara bagaimana Tuhan menyampaikan mesejnya kepada umat-umatnya. Jika mereka tidak tetap setia kepadanya, mereka akan menerima kesengsaraan daripada hukumannya. Jadi sekarang kita pergi kepada soalan-soalan inti cerita kita, di mana soalan yang pertama ini, pada ketika ini di dalam cerita ini, adakah Tuhan masih bersedia untuk menahan hukumannya jika orang-orang Yehuda bertaubat?
Jadi saudari Litiana. Okey, terima kasih Gabriel. Okey, pada pendapat saya, ya, jikalau orang-orang Yehuda bertobat pada ketika ini, saya percaya Tuhan tidak akan memberi hukuman kepada mereka. Kerana seperti mana yang kita tahu, Tuhan ini seorang yang maha pengasih, maha penyayang dan maha pengampun. Dia akan mengampuni segala dosa umatnya yang bersungguh-sungguh ingin bertobat dan tidak kira betapa besar dosa umatnya selagi pintu belas kasihan Tuhan masih terbuka. Ayat dalam Alkitab 1 Yohanes 1 ayat 9 juga mengatakan, jika kita mengaku dosa kita, maka ia adalah setia dan adil, sehingga ia akan mengampuni segala dosa kita dan menyucikan kita dari segala kejahatan. Okey, Tuhan ini juga setia dan adil selagi belas kasihan Tuhan masih terbuka. Jika kita mengaku dosa kita, ia akan mengampuni segala dosa kita. Okey, terima kasih saudari Litiana. Ya, di sini kita boleh katakan Tuhan memang seorang yang pengasih. Sebab dia mengasihi kita lah, dia juga sanggup melakukan segalanya untuk kita, kan? Okey, terima kasih saudari Litiana untuk soalan yang pertama tadi. Jadi soalan yang kedua, apakah tujuan Yeremia menyuruh Baruk membacakan gulungan perkataan Tuhan dari kitab kepada semua orang? Mengapa Yeremia tidak membaca sendiri gulungan Alkitab tersebut kepada mereka? Saudari Angel Stala. Tujuan Yeremia menyuruh Baruk membacakan perkataan Tuhan dari kitab kepada semua orang kerana Baruk adalah bangsa Yehuda. Mungkin pendapat Yeremia, kaum Yehuda lebih percaya kepada Baruk seperti dinyatakan dalam Yeremia 36:3 dan 5 hingga 7. Dikatakan di dalam ayat 3, mungkin apabila kaum Yehuda mendengar tentang segala malapetaka yang aku rancangan kehendak mendatangkan kepada mereka, maka mereka masing-masing akan bertobat dari tingkah lakahnya yang jahat itu, sehingga aku mengampuni kesalahan dan dosa mereka. Dan ayat kelima, pada satu kali Yeremia memberi perintah kepada Baruk, aku ini berhalangan, tidak dapat pergi ke rumah Tuhan. Ayat ke-6, jadi pada hari puasa, engkaulah yang pergi membacakan perkataan Tuhan kepada orang banyak di rumah Tuhan dari gulungan yang kau tuliskan langsung dari mulutku itu kepada segenap orang Yehuda yang datang dari kota-kotanya haruslah kau bacakan juga. Ayat ke-7, mungkin permohonan mereka sampai di hadapan Tuhan dan mereka masing-masing bertaubat dari tingkah langkahnya yang jahat itu. Sebab besar murka dan kehangatan amarah yang diajarkan Tuhan kepada bangsa ini. Pada masa itu juga, Yeremia dilarang oleh raja untuk muncul di bait Allah. Jadi dia menghantar seseorang untuk menjadi wakilnya untuk memberitakan firman Tuhan. Baiklah, terima kasih saudari Angel yang telah memberikan kita pendapat beliau untuk soalan yang kedua ini. Jadi kita dapat lihat Tuhan memberikan inspirasi kepada Yeremia untuk menggunakan Baruk untuk membacakan gulungan. Dan kalau kita lihat dalam cerita ini, sangat tragis sekali apa yang dilakukan oleh Raja Yehuda apabila mengoyakkan perkataan ataupun firman Tuhan itu tadi. Tetapi di sini kita dapat lihat Tuhan itu sendiri yang bekerja dalam kehidupan kita, dalam kehidupan Yeremia, dalam kehidupan Baruk untuk menyedarkan bangsa Yehuda. Dan Tuhan juga menggunakan kaum Yehuda sendiri, Baruk, untuk menceritakan ataupun memberikan firman Tuhan ini tadi. Jadi seperti zaman kita sekarang lah kan, lebih baik menggunakan orang seperti kalau kita lihat macam YB lah. Kalau YB kawasan itu lebih senang untuk bercakap dengan penduduk di kawasan itu. Begitulah menjadi perantaraan. Jadi baiklah, itu untuk soalan yang kedua tadi. Kita akan pergi kepada soalan yang ketiga, di mana saudari Vanessa yang akan memberikan pendapat beliau. Apakah respon raja dan juga penasihat raja apabila Baruk membaca gulungan Alkitab tersebut? Pada pendapat anda, apakah yang cuba ditunjukkan oleh raja tersebut melalui tindakannya? Okey, baik, berdasarkan inti cerita yang telah dibaca oleh Fifi tadi, kita dapat tahu pada ketika itu Raja Yehuda dengan pengikut dia, setelah mendengar Baruk membacakan naskah tersebut, dia sangat murka. Jadi dengan kemurkaan dia itu,
dia mengambil sebilah pisau dan mengoyak-ngoyakkannya dan dia buang ke dalam api. Pada pendapat saya, melalui tindakan raja itu kita dapat tahu bahawa Raja Yehuda dengan pengikutnya tidak menerima teguran melalui sebuah naskah itu secara baik, dan mereka juga menunjukkan rasa yang tidak takut dan tiada rasa penyesalan sama sekali. Okey, terima kasih Saudari Vanessa. Ya, saya pun setuju dengan pendapat Vanessa ini. Kita dapat lihat bahawa raja ini sangat angkuh. Dia tidak mahu menerima teguran ataupun nasihat walaupun dari Tuhan sendiri. Bayangkan kalau manusia yang memberikan nasihat itu, saya rasa memang telah dibunuh oleh raja ini, kan? Jadi raja ini sangat angkuh lah. Dia tidak mahu menerima teguran Tuhan tadi. Jadi kita pergi kepada soalan yang keempat yang akan dikupaskan oleh Saudari Melanie. Pada pendapat anda, apakah cara yang terbaik untuk memberikan amaran kepada mereka yang melakukan kesilapan dan juga akibat daripada perbuatan mereka? Apakah jenis amaran yang cenderung anda akan dengar? Baiklah, bagi pendapat saya, cara yang terbaik untuk memberikan amaran dengan memberi nasihat dan teguran dengan bahasa dan suara yang lembut. Juga jangan sesekali kita menasihati atau menegur seorang dengan suara yang tinggi dan menggunakan bahasa yang angkuh. Kerana akibat daripada itu akan membuat mereka semakin menjauh dan menyimpang daripada ajaran dan firman Tuhan Yesus. Dan juga amaran yang selalu kita dengar pada masa kini ialah perlu bijak memilih seseorang dalam pergaulan kita pada masa kini. Okey, terima kasih Saudari Melanie. Saya sangat tertarik dengan pendapat beliau. Teguran yang kita sering dengar pada masa kini kan, perlulah bijak memilih seseorang dalam pergaulan kita. Maksudnya, our circle itu, yang kawan kita di sekeliling itu yang adalah refleksi kepada diri kita, kan. So, kalau kita berkawan dengan orang yang salah, perbuatan dan juga tingkah laku kita juga mungkin salah. Dan kalau kita memilih kawan yang bijak ataupun yang baik, kita juga akan cenderung kepada berbuat baik. Tapi kalau kita lihat di sini, dalam memberi teguran ini, kita juga harus seperti yang Saudari Melanie katakan, kita harus gunakan bahasa yang lembut. Sama seperti Yesus. Kalau kita lihat dalam Alkitab, kita boleh baca cerita Yesus dalam Alkitab. Yesus sering menggunakan bahasa yang lembut, yang senang didengar. Dan kalau kita baca kisah Yesus ni, semua orang sangat senang hati dengan percakapan ataupun perbualan Yesus ini tadi. Tetapi ada juga teguran di mana dia memberikan teguran yang keras bagi mereka yang degil dan sebagainya. Jadi terima kasih Saudari Melanie yang telah memberikan pendapat beliau. Dan sebelum kita pergi kepada kesimpulan yang akan dirumuskan oleh Saudari Angel untuk kita, jadi kita akan dengar dahulu di pandangan lain. Saya baca di sini di dalam penulisan Ellen G. White, Kebahagiaan Sejati, muka surat 23. Di dalam pertobatan termasuk penyesalan akan dosa dan berpaling daripadanya, kita tidak akan meninggalkan dosa itu kecuali kita melihat betapa jahatnya dosa-dosa itu. Sebelum kita mengenyahkannya dari dalam hati kita, tidak akan ada perubahan yang sesungguhnya di dalam kehidupan. Di sini di muka surat 27, memang benar bahawa manusia itu kadang-kadang malu terhadap jalan-jalannya yang penuh dosa serta meninggalkan kebiasaan-kebiasaan mereka yang buruk sebelum mereka sedar bahawa mereka sedang tertarik kepada Kristus. Tetapi bila mana mereka mengadakan satu usaha untuk memperbaharui dari satu kerinduan itu melakukan yang benar, kuasa Kristus itulah yang menarik mereka. Jadi benar sekali kenyataan ini. Kita dapat lihat kalau kebiasaan kita yang buruk itu susah sekali kita untuk meninggalkannya, tetapi menjadi sesuatu yang ajaib kalau kita membenarkan Kristus untuk bekerja dalam kehidupan kita. Kalau kita bertaubat, jadi kebiasaan kita yang buruk itu kita boleh tinggalkan. Kita jangan jadikan kisah Raja Yehuda yang tadi, kita dapat gunakan teladan ini bahawa apa yang Raja Yehuda lakukan adalah sesuatu yang salah. Jadi kita harus
berbalik kepada Tuhan dan menyatakan kesalahan kita, perdebatan kita kepada Tuhan. Baiklah, di sini saya ingin bacakan satu ayat penekanan sebelum kita mendengar rumusan daripada saudari Angel. Di dalam 2 Tawarik 7 ayat 14, dan umatku yang atasnya namaku disebut, merendahkan diri, berdoa dan mencari wajahku, lalu berbalik dari jalan-jalannya yang jahat, maka aku akan mendengar dari syurga dan mengampuni dosa mereka serta memulihkan negeri mereka. Jadi itulah tadi ayat penekanan yang saya pilih untuk pelajaran kita pada minggu ini, dan saya serahkan rumusan kita untuk saudari Angel kongsikan bersama dengan kita. Terima kasih, Gabriel. Ringkasan kita pada hari ini saya akan ringkas kepada rohani, iaitu kepada kehidupan kita di sekeliling kita. Sebagai manusia, remaja, terutamanya bila kita mahu menerima ajaran Roh Kudus, maka kita akan dapat mengenali perangai kita dan dapat menerima apa-apa nasihat. Tetapi bila kita meninggalkan Tuhan dan menolak firman-Nya, Tuhan akan membiarkan kita ditimpa masalah untuk memberi pelajaran kepada kita. Seperti yang berlaku dalam cerita hari ini dalam buku Yeremia, itu adalah cara Tuhan Yesusnya kepada kita umat-Nya. Jika kita tidak setia kepadanya, kita akan menerima kesengsaraan daripada hukuman-Nya. Okay, terima kasih. Terima kasih saudari Angel yang telah memberikan rumusan yang pendek, ringkas tetapi padat. Jadi dengarlah itu bahawa kalau kita tidak bertaubat ataupun tidak melakukan yang baik di mata Tuhan, Tuhan akan memberikan hukuman kepada kita, tetapi itu adalah cara untuk mengajar kita. Jadi itulah tadi pelajaran kita pada minggu ini, di mana adalah amaran ribut, storm warning, dan semoga bermanfaat untuk kita yang menonton, untuk pendengar kita, penonton kita di luar sana, dan juga untuk kita semua yang mempelajari pelajaran pada minggu ini. Jadi itulah tadi pelajaran kita, dan doa penutup akan dilayangkan oleh saudari Fifi. Okay, terima kasih semua. Mari kita berdoa. Yesus Juru Selamat kami yang berada di dalam kerajaan syurga, Tuhan, kami ingin bersyukur dan ucap terima kasih kepada Engkau Tuhan kerana telah mengumpulkan kami di sini untuk sama-sama mempelajari tentang firman-Mu Tuhan. Kami tahu bahawa dunia ini penuh dengan dosa Tuhan. Berikanlah kami hati dan fikiran yang positif agar kami sentiasa dapat menerima teguran daripada akibat perbuatan yang kami lakukan Tuhan, agar kami dapat mengubahkan sikap kami Tuhan supaya lebih dekat dengan Engkau Tuhan. Kami juga ingin berdoa agar Engkau berikanlah kekuatan kepada kami Tuhan, kuatkan iman kami Tuhan agar kami sentiasa setia dengan Engkau Tuhan. Selain itu kami juga berdoa kepada penonton-penonton dan pendengar-pendengar yang bersama dengan kami pada hari ini Tuhan, supaya mereka memahami apa yang kami bincangkan sebentar tadi dan dapat kami semua pakaikan, terapkan di dalam kehidupan kami masing-masing Tuhan. Berikanlah Roh Kudus-Mu untuk beserta dengan kami Tuhan, dalam kami dapat berkongsi tentang firman Engkau kepada orang lain. Ampunilah segala dosa-dosa kami Tuhan. Semua ini kami serahkan dalam nama Yesus Selamat kami. Amin. Amin. Terima kasih saudari Fifi untuk doa penutup tadi. Jadi itulah tadi pelajaran kita pada minggu ini, dan kita akan bertemu lagi pada topik yang seterusnya, dan semoga Tuhan memberkati anda semua dan semua kita. Berjumpa lagi. Bye.